Че это за придурок? Это кто такая? Почему это туох диэн буолар? Мас Хаярский, Эрберский. И что это за медведи? Что за рыбак? И так далее. Сейчас мы узнаем, что такое Nintendo Switch. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн, үтүө киһиннэн, ким хаһан көрөрүнэн. Диэбит курдук, короче, бу биһиэхэ буолаан Nintendo Switch баар. Бу буоллаҕына ааспыкка ылбыппыт. Онтукабыт буоллаҕына бу саҥа версиятын ыллыбыт. Бу Nintendo Switch атын ким диэн эбитэ буоллар туох эрэ версията. Короче, маны буоллаҕына бу, бу, бу Nintendo уонна бу Nintendo туох уратылаахтарый, туох араастаахтарый диэн темаҕа холобура маны арыйан көрүөхпүт билигин хайдаҕын. Бу бу холобура ордук сыаналаах. Бу хүлбалта это да? Бу хүлбалта бу 18 тыһыынчалаах. И сейчас мы сделаем маннык туох в чем в чем короче различие диэбит курдук. Ол курдук холобура буоллаҕына Nintendo Switch манна Animal Crossing диэн ол аата буоллаҕына бу холобура Mario Bros туһунан этэ. Этэн бу именно араастардаах туоҕар маннык хахтарыгар. Оны мин хаҕын көрдөхпүнэ буоллаҕына холобура туора уруһуйдардаах Самолетики тут. То, короче, бу оонньуу быһыылаах, э? А, бу оонньуу да? Бу оонньуу, короче, бу оонньуу моделинэн, типа кини моделинэн оҥоһуллубут Nintendo Switch диэн буолар. Nintendo Switch туһунан буоллаҕына, билбэт дьон баар буоллаххытына, бу кыракый, били маннык онно-манна автобуска да олорон, массыынаҕа да сылдьан, короче, оонньуур тэрил. Тэ-тэ-тэ-тэ-тэм. Game, били Game Boy диэн бааллар деп турут. Оннук образно. Гынан баран бу уратыта диэн буоллаҕына, ханан арыллар эбит буоллар, мантыкабыт аны мантыкабытын арыйыахтан ар. Буо бу кэллэ. Уол булла. Зохан здесь. Nintendo конец Туочах. Так, оннук арыйабыт. Бу Кстати, икки проводтардаах гынабыт. Гынабыт. Бу кэллэ. Во. Ага. Ну и вот. Бу буоллаҕына маннык этэ сразу. Бу сыста сылдьаллар. Бу буоллаҕына туһунан джойстиктардаах. Ол аата манан биһиги телевизорга подключайся гынар. Телевизорга подключайся гынан телевизорга деньги курдук оонньуохха сөп. Ону билигин хайдах подключайдыыбытый диир буоллахпытына билигин көрүөхпүт. Тохтор маны маны үчүгэй баатыгар иэхтэрэ. Угу. Үчүгэй хата бу көҥнөрдөөһүн. Бу холобура манна барыта однотонный дии. Это такое нам не канает. да. А так джойстикпыт буоллаҕына кнопка Home бар, плюсик и так далее. Уонна бу маннык. Пинг-пинг-пинг-пинг-пинг. Бу маннык оонньууллар да, маннык туталлар да. Улаата. Угу. Ну, это мы посмотрим. Бэйэтин өҥө буоллаҕына хара, брутальный, как раз под, под меня диин да. Оны бу мантыгата кэтэрдиллэрэ буолуо да? Э, кэтэрдиллэр эбит. Бу-бу-бу. Короче, маны хайдах эрэ, хайдах кэтэрдиллэр эбит буолла? Короче, бу кэтэрдиллэр. Ча, та, бу маннык да. Э, бу маннык те. А, бу манан угабын ба. Бу кэллэ, бу, бу, бу. Маннык уктум, во. Аны бу өттүгэр буоллаҕына, бу өттүгэр эмиэ ылан бараммын маннык үчүгэй баадык ыламмын ылам үчүгэй баадык угаайым. Все. Ага. Бу маннык буолуохтаах. Хан улахан баҕайы эбит. Уонна көрөн эрэ бу. Бу размерин уонна бу размерин ыллаххына, бу лаппа улахан эбит дик көр бу. Бу экраны кып-кыракый, бу уже улахан дии. Бу уже хайдах эрэ под туох диэбит курдук, под планшет диэбит курдук улахан баа буолар эбит. Ну и удобно манан, нежели манан. Тоҕо дии тохтоор маннык илэн ылан көрдөхпүнэ бу. Ону бу ыйааһыннаах эбит. До-до-до бандурнай буолан. Аны мантыкабытын боллоҕуна хостуурбутугар, хостуурбутугар манна туох эрэ кнопкалаах этэ. Лок диэн. Лок диэни баттыыбыт. Чэ хааллын, итини хайыаҕым. Дальше диэн иһэбит. Арыйдахпытына буоллаҕына бу киниискэбит баар. Ээ, ох, кинигэтэ буотах бу. Бесплатная игра. Бесплатная игра, короче, бу оонньуу бу бу манна буоллаҕына босхо оонньуулаах. Оонньуулар диэн үрдээх сыаналаахтар, түөттүү иин тыһыынчалар этэ. Мин көрөн бараммын ото шоке буолбун барбытым. Шоке. Шоке. Мин этэрбинэн. Шоке диэбит курдук. Уонна бу буоллаҕына бу балары хостоотохпутуна бу холобура ок күөһүҥнээх уонна бу бу туох бу баларга буоллаҕына туохтуур аҕалара маны бу манна кэннитин көрдөрүөм эрэ кырдьык даҕаны кэннитин көрдөрбөккө дьым кэннитэ буоллаҕына бу маннык буолар бу уруһуйдардаах тухтардаах там. Картинки, не картинки, мартинки. Ээ, бу маннык ылыллар эбит. Бу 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 хара кнопканы баттаатахпына ыллааллар эбит. Уонна мантыкаларым бу холобура бу оккиох оккиохка маннык буоллаҕына джойстик буоларыгар бу маннык гынар эбиппин. Ол аата получается угаһар эбиппин. Бу өттүттэн буолар бу. Аха, маннык булла. То бу аһара бараалар эбит дигэммин. Тоҕон Э, маннык буолуохтаа эбит ааха. Где-то маннык буолуохтаа эбит. Уонна ити өттүн эмиэ холобура ыламмын угаһар эбиппин. Холобура. Ханан бу бу зарядкатын көрөр да? Ага, бу зарядкатын көрөр да. Апа, уктубут. Ну вот. Пим-пим-пим. Ол аата манан икки буолунньукка хэбит. Когда как бу манан биир эрэ киһи өнньүр буоллаҕына Оҕолоро биир киһигэр даҕаны тугу өттөҕүн биир бииргэ өттөҕүн быһаарсыбыт да быһаарсыбыт да тугу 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 диэн мээр маны диибит уонна маны эмиэ баҕата кисибит буола кисибит кисибит тема маны икки икки буолан оонньуубут так Вот. Это у нас зарядное устройство, питание. Буолуохтаах. Ага, питание это. Ну вот, питание как питание. О, HDMI. К нему прилагается HDMI. HDMI бу буоллаҕына, конечно, то HDMI туһунан баһаарбаппын. HDMI шнура наһаа уһун буотах эбит. Это хотя бу маннык. Эй, доктор, тугуй тугу. Бу кэллэ быһыылаах нокоо дьэ. Саамай наадалаах тэрилэ бу кэллэ быһыылаах. Билин көрүөх Апа, во! Об этом ходили легенды диэбит курдук. Бу буоллаҕына бу зарядное устройствота. Хэп. Маны иитэҕин дьэ, уонна буоллаҕына, уонна маны маннык обун да. Бу маны иитэрбэр буолла бу кэннитэ бу сылдьар эбит. Бу боруу маны кэннээҥи тугум буоллаҕына манан маннык гынан бараммын ыламмын угаа эрэйппин холобура. Маннык гынан доктор хадах угуллар эбит буоллун доктор угуом эрэ. Таҥнары буотах ээ. Маннык гынабыт. Э таҥнары эбит ааха. Бу иннитинэн маннык гынан Буктум. Бу угулунна. Бу маннык уган барыҥҥын холобура уура эһэҕин. Остуолга холобура маннык. Маннык уура эһэҕин. Оччоҕо бүттэ. Зарядты зарядты турар уонна. Баһа алыста диэбит курдук. Хаһан маар туттун диэбит курдук маннык маннык. Маны холбугун иһин. Ото маны холбугун буолар. То блок питаны, питание бээтини бакым Вот вообще маннык ууруллардаах диэн Бу манна холобура олаана, бу манна буоллаҕа холобура шнуровой этэ. Шнуругаҕын уонна били сотовай иһэрээттиир курдук. Бу буоллаҕына манна үчүгэй баайдык поставкалаах, ол аата туһунан отдельный холобура манна ханна эрэ бу PS5 аттыгар диэн холобура манна уура иһикхэ холобура үчүгэй баайдык. Кэлин тугар улахан ыллахпытына диэнтэн уура сир ыллахпытына ол уонна бу хайны бу тугар суохпутуй? Подставка. Э, бу подставка да? А, подставка под эти, под туох диэн буолар? Под джойстики. Ол аата бу балларын ылан бараммын биирдэ угар эппин да. Лок диэни баттыыбын уонна үтэн анньаабын. Таҕыс. Аны командкабыт аны таххыбаппын иин диир. Э маннык таман аа оннук эбит аха. Кынара эппит. Бу подставкаҕа олоро биири уган көрүөхтэрэ. Маннык гынан бараммыт. Бу тонкай үлэбит. Тутар. Маннык буоллаҕына хартыҥката биһиэхэ көстүөхтээх. Ол аата получается маннык киириэхтээх. Бу маннык гынныбыт. Бу эмиэ иитэр да? Бу подставката эмиэ иитэр арба даҕаны. Бу именно джойстиктер бу джойстиктерин джойстиктер эмиэ подставкалаабит. Уонна бу бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй тэрилэбит. Анда бааныйда. Так. PS5 тоҕонну куоҕуйын. Ну, ылыахха наада, отдельно баар буолла. Во, маннык көнүгэ эбит. Все. Ото маннык онньукка эбит маннык. Ой, маннык эмиэ онньукка эбит. Көрөр бу. А, бу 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 тугун киэнти аха. Маннык же ити телевизорга онньугар холоро маннык же онньур Бу бу хата удобный баа бит бу. Бу кэннитэ. Бу холоро бу манныгытта ровно бу PS5 иин PS4 иин кэнин курдук буолаалар эбит. Оны жестко удобный буолаалар конкретно. Вот. Оны бу кинигэбит хаалла. Телевизорга буоллаҕына угарбытын билигин. В данное время биһиэхэ буоллаҕына үс оонньуулаахпыт Super Mario Deluxe, U Deluxe диэн, Zelda Link's Awakening диэн баар, бу что-то короче Zelda туһунан Zelda туһунан диэн. Бу короче Zelda ымыттаабыт, ол ымыытын бараммыт булуохтаахпыт диэбит. Уонна бу бары билэрги курдук Elder Scrolls 5, знаменитый Skyrim. Skyrim ааска манна оонньоон көрбүтүм, бу манна кыһылга үчүгэй баайда. Но бу маны уһуннук оонньуохха наада, һыллаан оонньуохха наада. Это и да наада һыллаан буоллар. 285 сылы быһа оонньоотоххуна биирдэ хотоҕун. Вот. Ол иһинтэн бу Марияҕа ыраах тиийбитим. Онтон билигин телевизорга холбонорун көрүөхпүт. HDMI-бытын буоллаҕына, как всегда, обычно оттон телевизор, любой телевизор кэннигэр угуллар уруктубут. Уонна бу шнурбут бу кэллэ. Бу шнурбутун буоллаҕына, билигин бу бу манна холбуохтаахпыт. Бу основной приставката диэбит курдук. Оны маннык буолла маннык арыллардаах барыллаалар. Уонна бу көрөҕүт да бу HDMI угар сирэ баар уонна тоҕо эрэ USB баар. USB-га ол аата оонньууга сайдам оҥоруохха сөп дуу или хайдах дуу? Хайдах? USB туоххунан флешка угаллар да? Быһыылаах. Ол чобобун тонкой эбит. Укту. Нэһиилэ нэһиилэ тон атаатым диэхэ отой хэттэли үрдүгэр манна эрчиллибитим манна угаарыбын Ардьамай угааһын үрдүк үөрэҕигэр үөрэммитим уонна бу нэһиилэ дипломнайбын туттардым диэххэ. Оны маннык гынаат, бу үчүгэй баатык көрүн эрэ бу маннык гынаат. Оны хаппахтаа. Пач! Хаппахтыыры баар сатыыбыт. Туохтан Так, инни гынан буоллаҕына бу холобура буолла питаниебытын холбоон бараммыт. Бу аробына туох курдук D&D, Sega, PS4 иин холбуурун курдук HDMI уктун даҕаны бэйэтэ үчүгэй баатык телевизор булаалар эбит, оттон били туоххар улартаҕын өйдөөтүгүппүт да. Уонна буоллаҕына обнова көрдүүр, обновабыт буоллаҕына 5 мүнүүтэлээх, уже 4 мүнүүтэ хаалла. Онтон пультун тут джойстикпын тутан кэтэһэн олорохтуу. Дьэ, инньэ гынан телевизорга холбонно, Nintendo Switch Online, например. Новости Nintendo eShop, холобура оонньууларбытыгар киирэбит. Бу үчүгэй баайбыт, көр бу маннык тутомнору. Так, ханан баттыгын еді? Окей диэн, а, ээ, манна. PS курдук баттыыларым. Так, угу. Так, Wi-Fi-ын холбоотубут, Wi-Fi холбонно. Чэ, короче, ман, бу маннааҕар быдан туох эбит, ордук эбит. Ол иһин бу маны күндү доҕоттор эһиэхэ розыгрыштата ээс тоннет. Дьара! Опа! Nintendo Switch, дорогие друзья, күндү доҕоттор, суорум Хараабылга тимирэн эрэр биир киһи хайда эрэ буолбут, иэдэйбит. Бу балыктыы бэҕэһээ киһи балыктыы баран баран Ол иһин даҕаны суотабайын ылбат, бу балыктыы бараммаан муна аҕалманча мэ чаҕылхан хаайдыбын чаҕылхан хаайда туох диэн чаҕыл чаҕылҕан чаҕылхан э туох диэн чаҕыл чаҕылхан чаҕылҕан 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 хаайда кыыһа манна отой көрдөөн бөҕөтө ээ киһим ханна баарый где этот ублюдок хай бу оонньоон эрэбин да Балыктыы барбыт киһибит бэйэтэ балык буолбатах быһыыга. Отуой! Турлуку! Балыгын ханнаный? Ух буолар, бэйэтэ тыыннаах кэпсиир. Туочаки. Да. Былыт и так далее, и так далее, облака, гора. Ну и Пасха! Короче, маннык. Новая игра 9, уровень сложности, а обычный 9, введите имя. Чем она? Тоқтар, аттымы ким? Да, это без разницы было. Туох, туох улахан разницата суох. Ат, ат, Оо, киһибит ыараан чапчаан балыгын короче. А! Наконец-то. Оп, киһим хапнаата дьэ. Ап, ап. А, үчүгэй да. Чоккай дикөр бу. Хап, хап, хап. Түйүлэ, түйүлэ. Ой, хай, ханна бардың? Yok, ханна бысаатын? Кэлэр манна мин тугу диэхтаахпын диэтэ. Татарин диэн. Татарин ду тарин ду. Чэ ити курдук, короче, күндү доҕоттор. Оонньуу туруп да, аны оонньоон киэн барагынным. Инньэ гынан Nintendo Switch бу бу унаҕас тыһыынчалаах оннугар Эбэм баран 26 тыһыынчалааҕылар быдан ордук эбит. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо диэтэххэ манна ими телевизорга оонньуур, как-никак телевизорга буоллар. Мин өссө билигин сотору танк установкалыахтаахпын. Туох World of Tanks Blitz. Энньэ гынан мин билигин сотору кэминэн танкалыыбын. Давай, аныгыскы эфирга көрсүөххэ. Эфиргэ буолуо обзорга.